minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hari ini kita masuk pada surah Al-Hijr, yakni negeri kaum Samud. Surah ke-15, 99 ayat dalamnya, diturunkan di Makkah. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa himul amal fasawfa ya'lamun. Wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wa qalu ya ayyuhalladzi nuzzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Law ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Ma nunazzilul malaikata illa bil haqqi wa ma kanu idzan munzirin. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wa laqad arsalna min qablika fi syi'il awwalin. Wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kadzalika nasluquhu fi qulubil mujrimin. La yu'minuna bih wa qad khalat sunnatul awwalin. Walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun. Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mas'hurun. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Ra. Surah ini adalah sebahagian daripada ayat-ayat kitab yang sempurna, iaitu ayat-ayat Al-Quran yang memberi penjelasan. Orang-orang kafir itu kadangkala di akhirat kelak bercita-cita sekiranya mereka dahulu di dunia menjadi seorang muslim. Biarkanlah mereka di dunia ini makan dan bersenang lenang serta dilalaikan oleh angan-angan kosong mereka. Kelak mereka akan mengetahui akibat perbuatannya. Dan kami tidak membinasakan sesebuah negeri melainkan sudah ada ketentuan yang ditetapkan baginya. Tidak ada sesuatu umat pun yang dapat mempercepatkan ajalnya, dan tidak pula dapat menundanya. Dan mereka berkata, wahai orang yang diturunkan Al-Quran kepadanya, sesungguhnya engkau Muhammad benar-benar orang gila. Mengapa engkau tidak mendatangkan malaikat kepada kami jika engkau termasuk orang-orang yang benar? Kami tidak menurunkan malaikat melainkan dengan kebenaran untuk membawa azab, dan mereka ketika itu tidak diberi tangguh lagi. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan pasti kami juga yang memeliharanya.
Dan sesungguhnya kami telah mengutus beberapa orang Rasul sebelum engkau Muhammad kepada umat-umat terdahulu. Dan setiap kali seorang Rasul datang kepada mereka, mereka selalu mengejek-ejekkannya. Demikianlah kami memasukkannya ejekan-ejekan itu ke dalam hati orang yang berdosa. Mereka tidak beriman kepadanya Al-Quran, padahal telah berlalu sunnatullah terhadap umat-umat terdahulu. Dan jika kami bukakan kepada mereka salah satu pintu langit, lalu mereka terus naik ke atasnya, pasti mereka berkata, sesungguhnya pandangan kami yang telah dikaburkan, bahkan kami telah disihirkan. Kata-kata ini diucapkan oleh orang kafir Mekah kepada Nabi Muhammad SAW sebagai ejekan. Ayat ini memberikan jaminan tentang kesucian dan kemuliaan Al-Quran selama-lamanya. Sunnatullah di sini bermaksud membinasakan orang-orang yang mendustakan Rasul. Allah Subhanahu Wa Taala telah menghubungkan antara sebab dan akibatnya. Dia jadikan pelbagai sebab sebagai tempat hikmahnya, baik dalam urusan agama maupun urusan takdir dalam kehidupan dunia. Ingkar terhadap sebab, kekuatan dan tabiat merupakan ingkar terhadap kebenaran dan sekaligus mencederakan akal dan fitrah, menentang realiti serta mengingkari syariat dan pembalasan. Allah telah menjadikan kepentingan manusia dalam kehidupan dunia dan akhirat mereka, iaitu pahala, hukum, ketentuan hukum, kafarah, denda, perintah dan larangan, halal dan haram. Semuanya itu sangat rapat hubungannya dengan sebab-sebab yang menjadi pemicunya. Bahkan jiwa, sifat dan perbuatan manusia itu sendiri merupakan sebab apa yang muncul daripadanya. Dan segala sesuatu ini mempunyai sebab dan akibat. Dan syariat Islam secara keseluruhan merupakan sebab dan akibat. Dan takdir pun mempunyai sebab dan akibat. Al-Quran sendiri penuh dengan huraian mengenai sebab dan akibat ini, seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ma'idah 5105, Al-A'raf 739, Al-Hajj 2210, Al-Shura 42:30, Al-Haqqah 69:24, Al-Naba 78:26, An-Nisa 4:160-161 dan lain-lain. Ada ulama yang berkata ada suatu kaum yang berbincang mengenai sebab akibat, maka orang-orang yang berakal sihat pun mentertawakan mereka kerana sempitnya pemikiran mereka, dan dengan demikian mereka menyangka telah menegakkan tauhid. Bahkan mereka itu sebenarnya seperti orang-orang yang mengingkari sifat-sifat dan kesempurnaan Allah, ketinggiannya atas semua makhluknya, persemayamannya di atas arasy, pembicaraan yang dia lakukan dengan para malaikat dan hamba-hambanya. Mereka itu sama sekali tidak menegakkan tauhid, melainkan hanya tindakan mendustakan Allah dan Rasulnya, melepaskan semua kesempurnaan dan yang disandangnya, serta menyifatinya dengan sifat-sifat mustahil dan tiada. Mereka ini juga mengingkari dasar perbuatan dan penciptaan secara keseluruhan. Dan kejahatan mereka lainnya yang lebih parah terhadap syariat, kenabian dan tauhid adalah penanaman keraguan dalam diri manusia bahawa tauhid itu masih mengandungi kekurangan dan tidak sempurna kecuali dengan mengingkari sebab dan akibat. Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan sebab dan akibat sesuai dengan kehendak, kudrah dan iradah yang juga disertai dengan hikmah. Jika menghendaki, dia akan menghilangkan sebab akibat tersebut pada sesuatu
sebagaimana dia pernah menghilangkan sebab akibat pada peristiwa pembakaran Ibrahim AS. Demikian juga pada peristiwa musibah banjir yang ditimpakan kepada Nabi Nuh AS dan kaumnya. Jika menghendaki, dia akan memberikan pelbagai rintangan yang menghalangi pengaruh sebab tersebut dengan tetap membiarkan adanya kekuatan pada sebab itu. Dan Allah mampu melakukan apa saja yang dia kehendaki. Dengan demikian itu, adakah cacat dan kekurangan pada ketauhidannya, dan adakah sekutu yang bekerjasama dengannya? Tetapi ketika orang-orang yang berakal lemah mendengar bahawa api itu tidak membakar, air tidak menenggelamkan, roti tidak mengenyangkan, pedang tidak memotong, mereka mengatakan itulah tauhid dan pengesaan Allah dengan penciptaan dan pemberian pengaruh. Padahal mereka tidak mengetahui bahawa yang demikian itu merupakan pemberian makna tauhid yang salah, sekaligus sebagai bentuk dukungan bagi musuh para rasul untuk menyerang apa yang dibawa mereka. Bukankah seorang teman yang bodoh kadang-kadang lebih membahayakan daripada musuh yang cerdik? Daripada Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, sesungguhnya apabila Allah Subhanahu wa taala hendak memberikan rahmat kepada suatu umat di antara hamba-hambanya, dia mematikan nabinya lebih dahulu sebelum umat itu. Maka jadilah nabi itu sebagai perintis dan pendahulu bagi umat itu. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala hendak membinasakan suatu umat, diseksanya umat itu sedangkan nabinya masih hidup. Lalu umat itu binasa disaksikan nabinya dengan mata kepalanya ketika mereka mendustakan dan mengingkari perintahnya. Hadis riwayat Muslim. Hadis di atas menerangkan sesungguhnya suatu umat akan memperoleh manfaat dengan meninggalkannya nabi dan sebelumnya apabila mereka mengikuti nabi yang datang setelahnya dalam keadaan sabar ke atas agama yang dibawanya. Dalam hal ini terdapat penglipur lara bagi Rasulullah SAW ketika baginda berdakwah kepada kaumnya demi kebaikan, tapi mereka menerimanya dengan kekufuran. Disebutkan di dalam As-Sahihain Bukhari Muslim daripada Rasulullah SAW, beliau berkata, kelebihan Aisyah daripada para wanita seperti kelebihan sarid daripada seluruh makanan. Khasiat sarid. Sarid merupakan makanan campuran daripada roti dan daging. Roti merupakan makanan utama yang paling baik, sementara daging merupakan lauk pauk yang paling bagus. Jika kedua-duanya dicampurkan, maka tidak ada makanan lain yang dapat menandinginya. Mana yang paling utama di antara kedua-duanya? Keperluan terhadap roti lebih banyak dan lebih umum, sementara daging lebih bagus dan lebih utama. Kedudukannya seperti organ terkecil dalam tubuh dibandingkan dengan organ tubuh lainnya. Dan daging itu makanan penghuni syurga. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada orang yang minta sayur mayur, mentimun, bawang putih, kacang adas dan bawang merah, apakah kamu meminta sesuatu yang buruk sebagai ganti daripada sesuatu yang baik? Surah Al-Baqarah 262. Dengan demikian, ayat itu menegaskan bahawa daging lebih baik daripada gandum. Sadaqallahul azim.